Haimena ze Zeme ma nsa ge kelum de lei, namai ’ndi keu zie 12 tingkum 2023 sum mai, hegî kedeirei nsa, Zeme ka gene, paulia gai ra de lei. North East State Assam ge mina hangkat ziemmename je deichatbe gu case gene pechu peringting Central Jail Silchar kebangki ge bang ra hangge kamkeu gaibepeu, tettibe kepeikeu zie 11, henai kum tingkum kum 2023 ge kebangki gene paktibepeu ze chuna policeme ne gimi ne kapchat ne lei ze kacheu de lei. Zai ziemmena du deichat nibe gu case gene peringting kebangki ge bang ra hangge kamkeu gaibepeu zi ze Hifzur Rehman lei ze kacheu lei. Zai Hifzur Rehman kacheubepeu ze Silchar gu Central Jail kebangki gene tettibe kepeikeu zie 11 mai ge pakti kau de lei. Zai kebangki gene pa paktibe chângge Assam policeme ne pechu peting ketieme nîm ra hangge peu ze bam de lei. Zai Assam benai Meghalaya gu border heram rai gene pechu ze ngaudau kakdai de lei. Chige policeme ne pechu nîm ra hangge ka dege Hifzur Rehman ne policeme du lei ze kanggi de lei ze kacheu de lei. Zai chige kanggibe gene police mina hangkat kahezam de lei. Chipau ziegene policeme ne pechu gimi ne kap de lei. Zai gimi ne kap hezam gai lu ze pechu ze Silchar Medical College and Hospital ge teleu ra hangge teiwang gai de lei. Leuse du media ma nsapaume suage policeme ne rang de lei, chai de lei ze. Zai chuna Assam gu Chief Minister ne Assam ge kebang ge tâ kesia tew lu ze bam ramme kebangki gene pak ra hangge tewme leine du gimi ne direct kapchat ne ra hangge du langpat kai ne lei. Chipau ziegene Assam gu Chief Minister ne sa ze ai kebangki ge tâ kesiabe tew lu ze wangme du kebang ge bang ra hangge zai du bang ra da, mak zaine du kakchat gai ne rabe runne de lei ze kacheu de lei. Tâ kesiabe tew kandime du. Zai chuna Manipur ge hezat kena Kukime nai ’ngkime kakge kakleube patbe lam gene hezat kena tewdaulakme je nguampau gai zaine penui suitewmi gai ra hang, zaine hezat kena kakge kakleube patbe lam ge pangka ze rap gai ra hang zaine ngau gai ra hangge, zaine nguampau gai ra hang pesuitewme je state ge Indiaram gu Trinamool Congress member party lam gene delegation mina hang medaime wang dai rabe ’ndi keu zie 14 tingkum 2023 mai dezaine Manipur state ge ’ngkia wang gu lei ze kacheu de lei. Zai Manipur state gu government ne lia gaibe chai sui ze chuna Manipur ge hezat kena Kukime nai ’ngkime kakge kakleube patbe lam gene mina 120me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene Trinamool Congress member party delegation lam gene mina hang medaime ’ngkia wang ramme bau ze Rajya Sabha leader Derek O Biren, Rajya Sabha MP Dola Sen, Lok Sabha MP Kakoli Ghosh Dastidar, zai Kalyan Banerjee, aime mina hang medaime ’ngkia wang gu lei ze kacheu de lei. Zai ’ngkime gu MLA mina hangkat ne Manipur ge hezat kena Kukime nai ’ngkime kakge kakleube patbe lam gene sipai langgaime 9 Assam Rifle, 22 Assam Rifle zaine 37 Assam Rifleme ze luto lu ze Indiaram sipai peranchime Central Security Forcesme je langgai de ra hangge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze kaneu de lei ze kacheu lei. Zai ’ngkime gu MLA zaine ’ngkime puime ramme ne Assam Rifles sipaime je Manipur state gene luto lu ze Indiaram sipai ime Central Security Forcesme je langgai de ra hangge kaneube ze Assam Rifles sipaime tatew ze chuna Manipur state ge i ma lei ze kacheu de lei. Hezat kena kakge desie tew ’nsia gai rabe, desie ibe teiwang ra mak zeu ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ge chuna Manipur ge hezat kena Kukime nai ’ngkime kakge kakleube patbe lam gene tribal Kuki hezatme je rei ra hangge Kukime bau Tribal Forumme ne Indian Army sipai pei ra hangge kaneube lam ge Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ne lun mak ta de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ge besuitewme Chief Justice of India DY Chandrachud, Justice PS Narasimha zaine Manoj Misra ne sa ze Indiaram gu heturambe ki Supreme Court ge ze tingkum kum 72 tat de lei ze kacheu de lei. Madau ge du Indian Army sipaime ne zaine police sipaime ramme ne ’ndaigum ze penui tâ ngeu sap ze ’ntau ze pie ra mei kacheube lam ge ze samram keu makbe zeu ze kacheu lei. Chipau ziegene Tribal Kuki Forumme bau zene Tribal Kuki hezatme je Manipur ge kakleube patbe ge penui je rei ra hang Indian Army sipai kiebe lam ge ze Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court gene samram chi lak ta de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram West Bengal State ge henaikum tingkum kum 2023 Panchayat Rural Body Election bambe ge pebâm district 19 zai polling bam 696 ge vote ze kai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna West Bengal State ge henaikum tingkum kum 2023 Panchayat Rural Body Election bambe ge ze ruling party Trinamool Congress, TMC me ne leading ge lamui lei. Chuna TMC me ne duiwang dibe seat pelane 8692, BJP me ne 1453, CPM me ne 894, zaine Congress me ne 344. Zai chuna riachang ze vote ze seikam mak ze liape mak ze bambe party kena lamui rei lei, Zilla Samitis benai Zilla Parishad. Zai West Bengal State ge henaikum tingkum kum 2023 Panchayat Rural Body Election bam ge kakleube kedibe pat de lei. Kakleube kedibe bebâm kechâm châm ge pat ze mina hang 37me penui keringbe ga gai di de lei. Voting days, vote kaibe mai gene mina hang 18 ma chai di de lei ze kacheu de lei. Chipau chang gene ziemmena gekieme chaipat kakadai de lei, kahezamme ramme zeu ze sa lei. Zai Assam gu government ne Assam ge leisiki college government gu sena bambe ze university sangge teleu nu lei ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne tettibe hemamai ge sa lei. Zai Assam ge Assam gu government ne leisiki college sena bambe university sangge teleu ne rabe ze railang ge Sibsagar College, Autonomous Sivasagar ge bambe, zaine Guru Charan College Silchar ge bambe, zaine Jagannath Borooah College Autonomous Jorhat ge bambe, zaine Kokrajhar Govt College Kokrajhar ge bambe, zaine North Lakhimpur College Autonomous Lakhimpur ge bambe, zaine pasruk ge Nagaon College Autonomous Nagaon ge bambe, zaine sena ge Bongaigaon College Bongaigaon ge bambe pelane tew ze leisiki college sena bambe ze university sangge teleu nu lei ze Assam gu Chief Minister ne kacheu de lei. Zai Indiaram North India state bebâm kechâm châm ge hemai lut ge tingruibe gene chuna ziemmename chai chang dibe mina hang 91me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai nzenai ndikeu zie 11 tingkum 2023 dam mai ge Uttarakhand ge du ziemmename tingrui hemei mei hedui nai deseilobe gene hang 8me chai dai di de lei ze kacheu de lei. Zai henaikum North India ge hemai lut ge tingruibe ge ze Himachal Pradesh gene ting ze ruimi lang lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram North India ge nzenai ndikeu zie 11 dam mai ge tingruibe gene deseilo ze hemei mei ze hedui naibe gene ziemmename mina hang 21me hezie kat gene chai di de lei ze kacheu de lei. Zai ndikeu hezie 8 gene tingrui ze ziemmename chai chu ze riam hang ze nemai riâ kechangbe ge North India ge hemai lut ge tingruibe gene zaine deseilobe gene hemei meibe gene himbang heki kaukeube gene zaine hedui naibe gene ziemmename chuna chai chang dibe pelane mina hang 91me chang de lei ze kacheu de lei. Zai Indian Meteorological Department, IMD me ne sa ze North East state ge state bambe Sikkim, Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur, zaine Mizoram ge du hemai lut ge hezie kechum makna medai ne riâ heting ze ruindo hang gu lei ze kacheu lei. Aigene nemai ndikeu hezie 12 tingkum 2023 sum mai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei.